Het lichaam. body, Het lichaam. Het hoofd. head, Het hoofd. Het haar. hair, Het haar. Het gezicht. face, Het gezicht. Het voorhoofd. forehead, Het voorhoofd. Het oog. eye, Het oog. Het oor. ear, Het oor. De neus. nose, De neus. De mond. mouth, De mond. De lip. lip, De lip. De tand. tooth, De tand. De tong. tongue, De tong. De kin. chin, De kin. De wang. cheek, De wang. De nek. back of the neck, De nek. De hals. front of the neck, De hals. De keel. throat, De keel. De wenkbrauw. eyebrow, De wenkbrauw. De wimper. eyelash, De wimper. Het ooglid. eyelid, Het ooglid. De pupil. pupil, De pupil. De iris. iris, De iris. De kaak. jaw, De kaak. De hersenen. brain, De hersenen. De schedel. skull, De schedel. De huig. uvula, De huig. Het gehemelte. palate, Het gehemelte. De snor. mustache,
De snor. De baard. Beard. De baard. De schouder. Shoulder. De schouder. De armen. Arm. De armen. De elleboog. Elbow. De elleboog. De onderarm. Forearm. De onderarm. De bovenarm. Upper arm. De bovenarm. De palm. Wrist. De palm. De hand. Hand. De hand. De palme. Palm. De palme. De vinger. Finger. De vinger. De duim. Thumb. De duim. De nagel. Nail. De nagel. De wijsvinger. Index finger. De wijsvinger. De pink. Pinky finger. De pink. De knokkel. Knuckle. De knokkel. De oksel. Armpit. De oksel. De borst. Chest. Breast. De borst. De teppel. Nipple. De teppel. De buik. Belly. Abdomen. De buik. De navel. Belly button. De navel. De taille. Waist. De taille. De heup. Hip. De heup. De rug. Back. De rug. De ruggengraat. Spine. De ruggengraat. De rib. Rib. De rib. Het schouderblad. Shoulder blade.
Het schouderblad. Het sleutelbeen. Collarbone. Het sleutelbeen. De romp. Torso. De romp. De flank. Flank. Side. De flank. Het been. Leg. Het been. De die. Thigh. De die. De knie. Knee. De knie. De kuit. Calf. De kuit. Het scheenbeen. Shinbone. Het scheenbeen. De enkel. Ankle. De enkel. De voet. Foot. De voet. De hiel. Heel. De hiel. De voetzool. Sole of the foot. De voetzool. De teen. Toe. De teen. De grote teen. Big toe. De grote teen. De bil. Buttock. De bil. De lies. Groin. De lies. Het bekken. Pelvis. Het bekken. De knieholte. Back of the knee. De knieholte. Het hart. Heart. Het hart. De long. Lung. De long. De maag. Stomach. De maag. De lever. Liver. De lever. De nier. Kidney. De nier. De darm. Intestine. De darm. De milt. Spleen. De milt. De alvleesklier. Pancreas. De alvleesklier. De galblaas. Gallbladder.
De galblaas. De blaas. Bladder. De blaas. De slokdarm. Esophagus. De slokdarm. De luchtpijp. Trachea. De luchtpijp. De slagader. Artery. De slagader. De ader. Vein. De ader. Het bloedvat. Blood vessel. Het bloedvat. De zenuw. Nerve. De zenuw. Het ruggenmerg. Spinal cord. Het ruggenmerg. De baarmoeder. Uterus. De baarmoeder. De eierstok. Ovary. De eierstok. De teelbal. Testicle. De teelbal. De prostaat. Prostate. De prostaat. Het bot. Bone. Het bot. De spier. Muscle. De spier. De huid. Skin. De huid. Het bloed. Blood. Het bloed. Het skelet. Skeleton. Het skelet. Het gewricht. Joint. Het gewricht. De pees. Tendon. De pees.